Imini yesabatha ayibe kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 118 inkosi kusukuqhamake wakhe. Lalelani nanti lizwi. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bahleli kulolo lusizi Bahleli kulolo lusizi Awu bahleli bekhala abasena abahleli bekhala abasena. Ukudla okudla kwakhona usizi ukudla okudla kwakhona usizi. Aman, easy. Amanda Sona. Asibonge. Jehova. Nathi sikuthanda. Amen. Iyasebenza la. Yeah. Isihloko sale nkonzo sithi amanga nobuqili kuqedwa ngomlilo. Amanga nobuqili kuqedwa ngomlilo. Incwadi kaExodus 20 verse 16. Ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho. Amen. Ngiyinzalo yamaNazaretha. Ngiyinzalo yamaNazaretha. Kodwa ngafunda ezikoleni zezimishini zamaKristu. Lapha esikoleni sahlale sihlekwa. Kuthiwa sikholwa kuShembe. Umuntu owazama ukundiza esentabeni yasenhlangakazi wawa wafa. Uma sitshela abazali bethu lenkulumo bephatheke kabi kakhulu. Umama wami wayaze akhale ngoba yena waye ethengwe wakhuliswa nguye umprofeti. Sakhula sinokukhulu ukudideka ngoba ekhaya abazali bethu abangafundile bekuphika ukuthi uShembe wake wazama ukundiza, bethi inhlamba nje leyo. Le ndaba yangihlupha kakhulu, ngafuna ukusitholela ngokwami ukuthi okuyiqiniso ikuphi. Noma ziningi ezinye izincwadi ezichaza ngokuhamba emhlabeni kukaShembe, kodwa namuhla ngizoveza i-PhD thesis ka-L Roberts esihloko sithi Shembe, the Man and His Work. Lo mlungu wenza ucwaningo ngoShembe nebandla lamaNazaretha. Le thesis yakhe wayeqala ubabamkhulu esaphila, ehlale emvakashela nomaphi lapho umprofeti ekhona. Kwathi ngombiko wokushona kwakhe, ukushona komprofeti, Lo mlungu walulandela lolu daba kwaze kwaba semngcwabeni wakhe. Namuhla ngizoveza incazelo ngokushona kwababamkhulu okukule thesis yalo mlungu. Lo mlungu kule PhD thesis ukuchaze konke ngokuhamba emhlabeni komprofethi uIsaiah Shembe, ukuthula kube kuye. Amen. Lo mlungu ke uthi, and I quote, "Shembe died on the morning of Thursday, the 2nd May of 1935, in a hut at KwaMbonambi, Zululand. When he was traveling in the district of Chief Manqamu Mbonambi, he contracted fever while standing in the river for 3 hours to baptize converts." Uthi-ke lo mlungu uShembe wahamba mhla ka-2 May 1935 ekuseni kungoLwesine, wahambela eqhugwaneni, hhayi entabeni, eqhugwaneni lakhe endaweni yakwaMbonamba eRichards Bay. Uthi-ke lo mlungu wayethathwe yifiva, kodwa ukucabangela nje ukuthi wayebulawa yifiva, ngoba i-death kababa mkhulu was a natural death and wagula only 1 or 2 weeks bese uyahamba emhlabeni, akazange waze wahlinzwa. "His long journeys, his tireless energy, and his ascetic life had undermined even his magnificent constitution. His body was preserved in ice and brought back to Ekuphakameni for burial on the Sunday. His followers assembled from all parts of Zululand and Natal, and the news of his death was spread throughout the province by word of mouth. In 1933, Shembe had ordered that there should be no wailing at his funeral, but that the drums should be beaten and the men and women should dance as they do at the festivals." Some of the elders were opposed to this, and on Saturday afternoon, they were still debating whether they should carry out his wishes. His body was lying in state in the hut next to the girl's house. On Sunday morning, the village was thronged with natives of every type and degree of culture. The ministers and elders in their surplices walked up and down the village street, while a ceaseless stream of pilgrims carrying flowers went into the hut to view the body. Native schoolmasters and ministers of Orthodox churches who had admired Shembe mingled with old men and women in fashionable European dress, sophisticated town boys and old people entirely untouched by civilization. A priest guarded the floor of the hut, and each mourner brought an offering of flowers. Some of the Indian followers had brought wreaths, and there were sheaves of flowers from the florist. Many of the raw natives had merely picked a spray from some wild shrub growing in the vicinity. Number of Europeans wished to view the body, but permission was refused. And I was surprised when one of the elders asked me to take in the flowers I had brought and view the body. Kusho ukuthi lo mlungu lona ohamba nobaba mkhulu yena wavunyelwa kuphela ukuthi ebone isidumbu sikababa mkhulu. Throughout the day, a group of men clustered round the spot where the grave was being dug. Since Sunday morning, without pause, throughout the night, relays of Shembe's most devoted followers had been at work hoeing the grave from the solid rock. The grave was not completed until afternoon, about 3 o'clock in the afternoon. It was L-shaped, the foot of the L being at right angles to the vertical shaft. Its length was 8 feet, the breadth 3 feet, and the depth 6 feet. The cavity at the right side was 2.5 feet wide and 3.5 feet deep. The floor was paved with flat stones, and two wattle poles were laid along the border of the cavity. There was very little hysteria in the village, and the 6,000 Nazarites present behaved with great restraint. The behavior of his followers was a great tribute to the Shembe's authority and control. For though their grief was obvious, there were no emotional outbursts. In spite of the variety of types and the lack of means for enforcing discipline, I did not see one incident throughout the day that could call for adverse comment. This was particularly noteworthy when one considers the charges of mob hysteria, which are inevitably and usually with justification made against these prophet movements. Azange kwaba khona isililo. For the most part, the people were silent or set about in little groups, speaking of all that Shembe had done for them. UShembe wasifundisa thina ukuthi noma kufiwe singakhali kangako njengokwenza kwamabhinca nabantu abamnyama. Sililele phansi. Kusho lo mlungu wayekhona. In the late afternoon, the people assembled in a vast mass on either side of the main street. The male followers in their ceremonial white robes formed a great procession extending into the Inanda Road. Each member carried sprig of flowers which had a ritual significance. Hundreds of married native women, mostly dressed in black and white, knelt before Shembe's hut. At 4 o'clock, the funeral started with the tolling of the bell in the temple. The procession advanced up the street. First came the dancing girls in red skirts, then the men in kilt and helmets. Azange yabakhona imvunulo yamabheshu. The next group consisted of women in long black dresses, and they were followed by a group in white skirts and basket-like headdresses. About 100 girls whose ages range from about 5 to 14 came the next, dressed all in white and holding over their heads the Muslim veils when in church. Behind them marched a long procession of men in their surplices. There was no wailing in defiance to Shembe's express wish, but at the high call from the chief priest, a cry, "He is holy, he is holy," more moving than a death wail, was uttered by the people. Yeah. Azange kwaba khona isililo kodwa kwakuthiwa nje ungcwele, ungcwele. Three of the ministers of the ministries walked to the door of Shembe's hut, and the people repeated the cry. The first priest wore a green surplice, njengalo. The second was in royal blue, and the third in yellow. The coffin was raised from its bed of flowers, and four elders carried it out of the hut to the head of the procession. The chief priest, B.J. Hlatshwayo, and the most important followers, including the head of the Indian section, walked beside the coffin. Angazi noma niyazi ukuthi isikhathi kabamkhulu hayi maningi amaNdiya ayengamaNazaretha. Amen. The procession slowly passed down the main street of the village while the people chanted a funeral dirge which has been sung at Zulu burials from time immemorial. There was a steady beat of the drums, and some of the people cried out, "He was a hero. We are proud to be his people." The coffin was laid on the ground before the temple. The priest raised his hands, and the people knelt to pray. After this pause, the funeral cortege then passed through Paradise and along the lower street of the village and up to the grave. Hundreds of birds, which Eventide had brought home to the grove of syringas, filled the air with their twitter. Yeah. Baqhamuka iy'nyoni iphethe lokhu zamagatsha osilika zagcwala phezulu. So the priest began the service by saying, "Do not make a noise like the birds. Let us be quiet, for we are now going to bury Shembe. We have not come here to speak among ourselves. We have to do our duty, which was given to us by God, who created Adam and Eve." As Shembe himself said, he had come into the world alone, and he must go out of it alone. Ngeza ngingedwa elizweni oke Opening the book in which Shembe had written the burial service, in which he had so often read at the funerals of his followers, the priest read the words of the prophet. In conclusion, he said, "Let us thank God for giving us this psalm to lighten our darkness in these years." Then the people cried, "Amen." Amen. They sang the funeral hymn which Shembe had composed. "I came alone into the world, and I shall leave it as I came, having nothing in my hand, wearing nothing on my body." Niyalazi so. Amen. Amen. Uthi, "Help me, thou Lord, help me, O King, and cover my spirit. Gladness is worthy of happiness. It is possessed by them who seek it. Come, thou Lord, unto my spirit. The occasion of salvation has been announced. Come ye, O all sinners. Come, thou Lord, come, O King, and cover my spirit. I am alone, O Lord, in my mother's womb. There was none other, but we were both together. I shall be made happy by the word. Come, thou Lord, come, O King, and cover my spirit. Amen." The Reverend John Dube made a speech in which he paid a tribute to the character of the prophet and the great work he has done. Chief Manqame Mbonambi, the chief of the Indians, and Mr. Wells, a European resident of Inanda, paid tributes to the memory of the prophet. Ngihlale ngikhuluma ngo-Mrs. Wells ukuthi babejwayele ukuvakashela ubaba mkhulu. Mlangeni in his blue ceremonial robe has sat at the corner of the grave, and the priest Hlatshwayo called on him to speak. He said, "I started the church with Shembe, and he told me that I must bury him if he died first, and that he would bury me if I died. When he was dying, he called me to him. He called me to him and remembered and said, remembered what he said. But I thought he was joking when he said, 'Now Mlangeni, you are lucky because you are going to bury me.' Then he died. There's nothing more I can say to you people." Niyamazi uMlangeni ukuthi kwakuJudas Iscariot ebandleni lamaNazaretha. So ekuhambeni kwababa mkhulu ayikho enye into ongasitshela ngapha ukuthi ngaqala nayiba. Unjalo umuntu ohlubukile. After other tributes, the priest said one word, "Kuphelile." It is finished. Several sticks were placed in this cavity, and these were the only personal possessions buried with Shembe. But ubaba mkhulu ongakubalanga lo mlungu kwa wangcwatshwa neBhayibheli lakhe ehlala lakhe. The plain deal or coffin covered with a white pall on which the wreaths were laid was placed on the edge of the cavity. The people knelt and some of them cried, "He is holy." The ministers entered the grave and lined the inner chamber with crosses. They took the body from the coffin and wrapped it in the skins of two oxen, which had been killed the day before. In true Zulu royal burial, the skins must be all of one color. But these hides, on one black and one red, had a few white markings. Shembe was buried with his face to the east, the body being laid full length on its side. Wooden piles were placed over the mouth of the inner chamber, and the vertical cavity was filled with sand. The dance that Shembe had commanded was not held. As the procession approached the grave, some of the girls had pointed with their umbrellas as they do at the beginning of the dance. But all were too broken-hearted to continue. However, there was no mourning and no taboos were observed. Fires were lit and food could be cooked just as on any other day. After the funeral, the Nazarites faithful carried out Shembe's wishes and life went on as usual. Johannes Shembe had the grave covered with whitened stones, and it has become a shrine to which pilgrims take their offerings of flowers. A small room of brick with an iron roof has been built to protect it, and at one side is a door which is kept locked. Amen. Ngifunde lento njengoba injalo ebhalile lomlungu ngoba ngifuna ukuthi nizwele nonke ukuthi uShembe wahamba kanjani emhlabeni. Amen. Kulungile. Thatha lokho. Le nkulumo ngiyifunde njengoba injalo, ukuze bonke abantu bezwe ukuthi lo mlungu uthini ngokuhamba emhlabeni kukababa mkhulu. Le ncazelo iyawaqeda lamanga athi ubaba mkhulu wafa ezama ukundiza. Ngesinye isikhathi ngathola incwajana eyayibhalwe nguMrs Wells, lo ebembala lomlungu, owayenguthisha eNanda Seminar. Uthi uMrs Wells babizelwa ehholo laseThekwini njengama-missionaries. Kulo mhlangano kwakuzobhungwa ngokuthi engaqedwa kanjani uShembe, ngoba sekucaca ukuthi bonke abantu sebemimukela njengoJesu. Uthi-ke uMrs Wells, ngasukuma ngabuza ngathi, njengoba nikhuluma ngokuqedwa kukaShembe nje, niyamazi yini uShembe? Ngoba uMrs Wells kukhona incwadi encanyeni ayibhalile khona ethi uShembe wayengumprofethi njengalaba baprofethi bakwa-Israyeli. Kodwa ama-missionaries athi no, kufanele eqedwe, ngoba kwayena lo Jesu ababekhuluma ngaye babembulele bona, base bazakhela owabo. Kwasukuma uSuperintendent of Missions wathi, angimazi uShembe futhi angifuni kumazi, engikufunayo ukuqeda ngaye. Leli lumbo lokuthi uShembe wazama ukundiza wafa lakhiwa zimishini zabamhlophe, base besebenzisa amakholwa angabantu abamnyama ukuthi baphume umkhankaso wokwandisa leli vangeli lokuthi uShembe wafa ezama ukundiza. Owayehamba phambili kuleli vangeli kwakunguMafukuzela. Lokhu kwavezwa ubaba iLanga eshumayela enkonzweni. Leyo ntshumayelo kababa iLanga ngobuye ngikhulume ngayo. Senginesiqiniseko sokuthi kungamanga ukuthi uShembe wafa ezama ukundiza. Ngo-1985 ngaya oKhozini ohlelweni oluthi Phumela Eshashalazini. 1985. Kulapho engaphonsela khona inselelo kumaKristu ayegcwele ihholo ukuthi ake bechaze ukuthi uShembe wazama kuphi kanjani ukundiza, kodwa akuzange kwaqhamuka noyedwa ochazayo, ngoba babefunzile. Ngangithi leli lumbo selaphela, kodwa kuwo lonyaka ngithole sekunonkulumo evela kumfundisi uNxumalo, umfowabona ngo umfundisikazi. Uthi-ke umfowabo kamfundisikazi, ungabathola ngisho la KwaZulu Natal abantu abakholwa kumuntu owake wazama ukunyuka. Angazi noma wayenza ngamakhasi kabhanana yini ukuba agwedle ngawo, kwenyukeka futhi ngalawo makhasi kabhanana. Khuluma umfundisi esontweni, ishumayela. Uma sekuwusuku lwesibili esewa, kuthiwa wamemeza wathi, susani amabhala, ebheke phansi. Uyabona-ke, uma kungathiwa ukholwa nguye, waphahlazeka-ke ubuchopho, basakazeka phansi, izinja zakudla. Usungathi ukukholwa ukungayifuyi inja, kanti cha. O ungathi ukukholwa ungayifuyi inja, kanti cha. Akukhona ukukholwa. Ingoba bacasulwa ukuthi lento yadla ubuchopho bukababa. Akukhona ukukholwa. Yasuke yacasuka lento. Yadla ubuchopho bukababa. Amen. Ngijwayele ukuchaza ukuthi ngawo-1985 ngiyimantshi enkantolo eMbumbulu ebusuku, ngabona kufika kimi omunye umama esasonta naye, wathi ulethe kimi indodana yakhe eyabulala umuntu maqede yabaleka. Ngambuza lo mfana ukuthi wayembulalelani umuntu, wathi sathi siphuza utshwala kwachitheka phansi ngephutha, lo muntu wasengithuka ethi ngisilima, njengoba nje kade kushona kunyaka kuthiwa wathi ngisilima njengalo mfundisi wami uShembe owazama ukundiza wafa. Sineshwa silokuthi kuthiwa sizilima. Ngathi ukuthela ngavele ngathatha ummese ngamgwaza esifubeni, wawa phansi wafa, ngase ngibaleka njengoba sengivela namuhla. Ngathula ngase ngithi akayi kubaba inyanga yezulu owayesemhlanganweni kaJulayi ebuhleni, ngathi afike amtshele le ndaba. Ngakusasa lo mfana ngambona esetheleke e-office ngihleli nomshushisi, wayebukeka ejabule kakhulu. Wathi uthe ubaba inyanga yezulu angizinikele emaphoyiseni, angeke ngiboshwe ngoba lowo muntu usesihogweni. Wahleka kancane umshushisi wabe sethi sizoke sibone phela ukuthi kuzokwenzeka kanjani ukuthi isiboshwa sibulale umuntu bese singagwetshwa. Ngathula angaze ngasho lutho, kodwa neyami inhliziyo yabe inakho ngingabazi ukuthi ngempela izokwenzeka le nto. Esevela kimi enkantolo lomfana, ngathola kuyidocket ukuthi amaphoyisa amnike ibheyili ka-R100. Akazange wayicela ibheyili enkantolo ngoba amaphoyisa asemnikile. Lo mfana walivuma icala, idocket laseliya kwi-Attorney General. Ngathi sekubizwa kuthiwani manje? Emva kwamasonto 3 ngabona umshushisi esukuma enkantolo ethi u-Attorney General uchithile icala. Ngambuza e-ofisi umshushisi ukuthi leli cala lichithwe kanjani. Wathi umshushisi, ingani iloshembe wakho. Ngathi ngiyakuzwa lokho, kodwa lento yenzeke kanjani ukuthi umuntu engabulala umuntu bese etholwa engenacala? Wathi umshushisi, udokotela waphambanisa ama-postmortem reports. I-report yathi isizathu sokufa kwalomuntu ukuthi washayiswa imoto ekhanda kwachitheka ubuchopho. Usho udokotela uthi hayi, lo washayiswa imoto, kodwa lo mfana uvumile ukuthi wamgwaza. Wathi u-Attorney General, no, akakwazi umuntu ukuboshwa. Odokotela angikwazi ukuthi ngabuye yombululwa ocheckwa ngoba lento indala, lo muntu wavela sekuphele 6 months. Waphuma kanjalo lo mfana ecaleni owayelivumile ukuthi walenza. UNkulunkulu emthethweni elishumi ucacisile ukuthi kuyisono esibi ukuqamba amanga ngomakhelwane wakho. KwiZaga 12 verse 22 kuthi izindebe ezikhuluma amanga ziyisinengiso kuJehova, kodwa abenza iqiniso bayintokozo yakhe. Njengalomfana nalomfundisi obonakala edle amambawu bese eyoma epulpit ehubhuza amanga kubazalwane ngomprofeti kaJehova. Usuke enhlobo lumuntu othi engumfundisi ephethe iBhayibheli kodwa eyoma phambi kwamakholwa ewafundise amanga aluhlaza njengalomfundisi. Makuthiwa khona into eyisilima usuke leyo silima lesi. Ungathi umfundisi uvele uyoma nje njengoba ningibandla nime nje ngiqamba amanga. Mina sengime phambi kwenu more than 10 years, akakho umuntu wakwangi-challenge ukuthi ngiqamba amanga, because before ngiyikhulume into ngenza i-research ngayo. Ngisho ngingakhuluma ngobuKristu, ngiqale ngenza a full research bese ngikhuluma ngento sengenze i-research. Angiyikhulumi nje into ngingayenzanga i-research. Kodwa lo mfundisi ngokuzonda uShembe uyoma phambi kwebandla ufundisa abantu amanga, kodwa kufanele lo mfundisi ngabe uyazi ukuthi kuyisono ukhuluma amanga. Kangakanani-ke uzoma epulpit njengoba ngimi nje uqambe amanga aluhlaza, ukhuluma into ongayazi, kodwa uthi uwumfundisi. Nalo mfundisi useyilento efanele ukuya esihogweni. Inkosi kuse enikuse. Amen.